Mlembi wamkulu wa boma wati ndondomeko yatsopano ya ofesi yowulula chuma cha wanthu ogwira ntchito m'boma ndi chida champhamvu chomwe chithandize dziko lino kulimbana ndi katangale. Boma lati likweza ntchito za luso la makono kuti pofika chaka cha 2030 amalawi 80 pa 100 aliwonse adzakhale ndi mwayi wa intaneti. Ndipo dziko la Malawi layamba kukonzekera kulimbana ndi chiopsezo cha chilala potsatira maulosi a nyengo ya El Nino yomwe ikhoza kubwereranso chaka chino. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi wati ndondomeko yatsopano ya ofesi yowulula chuma cha wanthu ogwira ntchito m'boma ndi chida champhamvu chomwe chithandize dziko lino kulimbana ndi katangale komanso kuonetsetsa kuti ogwira ntchito m'boma sakugwiritsa ntchito maudindo awo molakwika. Asaidi anena izi ku Lilongwe pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi yomwe igwire ntchito kuyambira chaka chino mpaka chaka cha 2031. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Mwazina ndondomekoyi ithandizira kuti nthambi ya Audipod isiye kugwiritsa ntchito mapepala ndi kuyamba kugwiritsa ntchito intaneti, ikonze mavuto a zamalamulo omwe alipo, komanso ikhazikitse maofesi mzigawo zonse za mdziko muno kuti athe kufikira anthu ambiri ndi ntchito zawo. Kuphatikizapo ndondomekoyi ithandizanso kulimbikitsa mgwirizano pakati pa nthambi zonse zokhudzidwa ndi kuonetsetsa kuti ogwira ntchito m'boma akuwulula chuma chawo ndipo ofesi ikutsimikizira. Mawu ake pokhazikitsa ndondomekoyi, mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi ati ndondomekoyi ithandiza kuti ogwira ntchito m'boma azichita zinthu mwachilungamo komanso poyera zomwe zithandize pa ntchito yolimbana ndi katangale m'boma. Tifuna kuthesa katangale, andi kuthesa katangale ntchito ina ikulu ndi imene iyo. Tikathesa katangale tionetsa kuti ndalama zimene zoti zikupita katangale zizikafikira anthu kumadera kumene ali iwo. Mwaona posera pa boma laika 5 billion kosese iliyonse. Apa nkufuna kuti chilichonse chizipita kwa munthu amene akuyenerekayo. Ndetu tufunisa kuti zinthu zambiri zizipita kuti dera kuti anthu nawo apindule ndi boma katangale amaonongesa zambiri. Choncho ndi bwino kuti tithese katangale, njira iyi ndi imodzi yothesera katangale mdziko muno. Mawu ake kazembe wa bungwe la European Union a Daniel Aristide Gatselumendi ayamikira boma pochilimika kuthana ndi katangale munjira ngati izi, ndipo ati bungwe la EU lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchitoyi. Ndipo kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi a Ute Koning apempha akuluakuluwa kuti aonetsetse kuti ndondomekoyi isangokhala papepala koma igwire ntchito ndi kubala zipatso zogwirika ndi kubwenzeretsa chikhulupiriro cha anthu ku ntchito za boma. Mawu ake mkulu wa Audipod a Michael Chiusiwa ati ndondomekoyi ithana ndi mavuto omwe akhala kukumana nawo kwa nthawi yayitali. Gawo lalikulu limene tizathandiza kwambiri ndi gawo lonena kuti mamoti adindo azilula chuma chawo papepala, tsopano azilula chuma chawo pogwiritsa ntchito makina ya internet imene pa Chingerezi akumati online declaration system. Zikutanthauza kuti munthu kaya ali kunja kaya ali kuti kuno ku Malawi azisakulula chuma chake ngakhale pa foni yake. Nthawi ikakwana wena kulula chuma pa foni yake azingolula chuma chake basi kulemba pa foni basi nkutitumizira kaya pa kompyuta basi nkutitumizira. Gawo limeneli limene lonena kuti anthu azilula chuma zenchito pa makina internet ndi limodzi lithetse mavuto amene ife tikukumana nawo. Ndondomeko yoyamba yomwe nthambiyi imagwiritsa ntchito inasiya kugwira ntchito mchaka cha 2023. Ntchito yokhazikitsa ndondomeko yachiwiriyi yachitika ndi thandizo lochokera ku boma la Germany komanso bungwe la European Union pansi pa ntchito yatikuze Malawi yomwe akuyigwira ndi a GIZ. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zamphamvu za magetsi a Jean Matanga yati boma likufuna kukweza chiwerengero cha wanthu omwe ali ndi mwayi wopeza mphamvu za magetsi madera ku midzi kuchoka pa wanthu pafupifupi 25 pa 100 aliwonse kufika pa anthu 70 pa 100 aliwonse pofika chaka cha 2030. A Matanga anayankhula izi pa msonkhano omwe anachititsa ndi abungwe la NDEV mogwirizana ndi unduna woona zamphamvu za magetsi omwe unachitikira ku Lilongwe. Stefania Chiteka walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Beatrice Mwape.
Amathanga anati boma ladzipereka kupititsa patsogolo komanso kukulitsa ntchito zopereka mwayi kwa mabanja opeza ndalama zochepa kuti apeze makina amagetsi amphamvu ya dzuwa komanso mbawula zosawononga nkhuni kudzera mu ndondomeko ya subsidized financing. Iyo ati zomwe nduna waphunzira mu ntchitoyi zithandiza kudziwa pomwe boma lingalowererepo, ndipo anaonjezera kuti kutenga nawo mbali kwa mabungwe osiyanasiyana ndikofunika kwambiri pofalitsa za ubwino wa mphamvu za magetsi adzuwa kwa anthu ambiri m'madera akumidzi. Amathanga anati mphamvu za magetsi ndi chimodzi mwa zinthu zofunika kwambiri pa chitukuko cha chuma ndi moyo wa anthu, ponena kuti nzofunikiranso pa ntchito za mafakitale, maphunziro, za umoyo komanso kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Ngati boma tifuna tionetsetse ndithu kuti ndo Malawi wina aliyense afikirike ndi mphamvu ya magetsi. Monga momwe tikudziwira kuna kuti pakali panopa mdziko lathu la Malawi magetsi kwa anthu akumudzi ndi ali pa about 25%, which is 24.5%. kusonyeza kuti ali pansi kwambiri. Komano ifeyo ngati boma ndicholinga chathu kuna kuti no magetsi afikire kwa anthu ambiri, tifike ndithu pa 70% ikamafika 2030. Ndiyeno pakali panopa program timaona leroli imene ili yathandizira kwambiri kuna kuti no anthu ambiri akumidzi athe kukhala ndi mwayi omatha kupeza ma solar systems komanso mbawula zimathandizira kuti no nkhuni zambiri samaonongeke. Ifeyo ngati boma tifuna tionetsetse ndithu kunena kuti kuchokera ku program imene iyi poti inakhala ngati ya pilot yophunzirira, tiphunzirepo kuti kodi zimene zinaenda bwino ndi ziti, zimene zinaenda bwino ndi ziti. Komano ifeyo tionetsetse kuna kuti tionjezere pamenepa tifikirenso madera ena. Kazembe wa dziko la Germany ku Malawi a Utekoni anati ntchitoyi yaonetsa momwe mgwirizano pakati pa mabungwe othandiza pa chitukuko komanso mabungwe omwe si aboma ungathandizire kupititsa patsogolo mwayi opeza mphamvu za magetsi zotsika mtengo komanso zokhazikika m'madera omwe sanalandire ntchitozi mokwanira. Kazembeyu anati ntchitoyi yapititsanso patsogolo miyoyo ya mabanja omwe apindula nayo komanso yapititsa patsogolo ntchito zachuma m'madera osiyanasiyana. Mtsogoleri wa bungwe la Self Help Africa ku Malawi a Kate Hartley Lewis anati pologalamuyi yapindulira anthu opitilira 100,000. Anthuwa apeza makina amagetsi amphamvu ya dzuwa komanso mbawula zosawononga nkhuni. A Lewis anaonjezera kuti ntchitoyi yachepetsa kwambiri kugwiritsa ntchito nkhuni m'madera akumidzi, ndipo anafotokoza kuti mabanja omwe amagwiritsa ntchito mbawula zogwiritsa ntchito nkhuni zochepa athandiza kuteteza nkhalango. Ntchitoyi yomwe anayikhazikitsa ndi a NDEF kudzera ku bungwe la GIZ mogwirizana ndi Self Help Africa, Concern komanso mabungwe omwe si aboma inayamba mu August 2022 ndipo inatha mu September 2025. Cholinga chake chinali kulimbikitsa kuti zipangizo za mphamvu za mbwezera zikhale zotsika mtengo kuti miyoyo ya anthu ambiri mdziko muno ipite patsogolo. Boma lati likweza ntchito za luso la makono kuti pofika chaka cha 2030 Amalawi 80 pa 100 aliwonse adzakhale ndi mwayi wa internet. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrack Namalomba yanena izi potsekulira msonkhano wa ntchito za luso la makono omwe ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe. Nayu Austin Fukula ndi zambiri. Namalomba ati pakadali pano boma lapeza thandizo la World Bank kuti sukulu 2000 zikhale ndi intaneti zomwe ziwonjezere chiwerengero cha sukulu zomwe zili ndi intaneti kufika pa 4000 mwa sukulu 9000 zomwe zili mdziko muno. Iyitu ati ndi imodzi mwa njira yoonetsetsa kuti pofika chaka cha 2030 anthu 80 pa 100 aliwonse akugwiritsa ntchito makina a intaneti. Apa ndunayi yatinso mtsogoleri wa dziko lino walamula kuti ntchito za boma zonse anthu azitha kuzipeza pa makina a intaneti. Funa forex malaimo tatopa ndi kumangotenga katundu ochoka kunja kapena ma solutions ochoka kunja nkumabwera kuno tikatero tu tikugulitsa zintchito pamene timanena kuti tikugulitsa ntchito zathu tikunena kuti momwe titalemba nyamata kuno ndiye kuti tukagula anthu akulembedwa kunjako amene agwira ntchito imene konza zinthu zimenezo ngati malaptop ndiye tikumatenga nkumabweretsa kuno ndiye manena kuti we are importing technologies, we are importing jobs instead kuti mwalumwa kuti ifeyo no ndeti zitenga tizikonza tikakonza katunduja ndikumpitisa kunja ndiye kuti so labor tukipanga export chatero ndiye kuti tikupanga ndalama. Nayo nduna yoona za malonda ndi mafakitale a Simon Itaye ati ngati ntchito za luso zitapita patsogolo ndiye kuti nazo ntchito za malonda
komanso chuma zithanso kupita patsogolo. Tikamanena kuti trade kandi malonda utupangira muno Malawi kaya tukupangira kunja, ifeyo ministry yathu imakhala iri patsogolo kuonetsetsa kuti anthu aja azigulitsa zinthu bwinobwino. Ndefeyonso ndofunika kuti za kompyuta zizitikhudza kuti nafeso tiyambe kulowerera kupanga za kompyuta moti anthu adzithamanga ndi mapepala ayino kupanga kuti zonse akhoza kungopanga pamodzi pa kompyuta. President wa bungwe loona luso la makono la ICTAM Clarence Gama wati aluso la makono mdziko muno akutumiza ntchito zawo maiko akunja koma pa mulingo ochepa. Chimene tikufuna ndikufuna kwa limbikitsa komanso kupereka mpata kwa mamembers athu ambiri kuti luso athe kumalitumiza maiko de akunja. Koma chachikulu ndichonena kuti ifeyo kwa Association of Malawi titayang'ana tikukhulupirira kuti ndipo taona kuti luso lilipo ndipo luso lamba kutumizidwa akunja, koma kuona ndi mmene dziko lathu lili panopo ofunika kuti tikweze kuti tizitumiza luso limene lili lambiri kuti nafeso forex ija ku IT industry tizibweretsa Malawi muno. Bungwe la ICTAM ndi limene lakonza msonkhanowu omwe uthe pofika lachisanu likudzali pa 5 June. Ndipo msonkhanowu ukhazikika pamutu oti mmene dziko lingapititsire ntchito za luso la makono patsogolo kuti chuma cha dziko chikwere, komanso kupeza njira zotetezera Malawi pomwe akutumiza ndalama pa makina a kompyuta mwazina. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Mlembi wankulu mu nduna wa zaumoyo Dr. Dan Namalika wayamikira boma la Israel ndi mabungwe omwe likugwira nawo ntchito yothandiza boma la Malawi pa ntchito yolimbana ndi kuchepetsa imfa za makanda mdziko muno. Dr. Namalika amayankhula izi ku chipatala cha Bwaira mu mzinda wa Lilongwe pomwe amalandira makina othandizira kupulumutsa ana omwe akumana ndi mavuto olephera kupuma pobadwa. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Dr. Namalika anati thandizo lidabwera pa nthawi yake ndipo ndilothandizira kupulumutsa miyoyo ya makanda, ndipo izi ndizothandizanso kuti boma likwaniritse mfundo zachitukuko zotchedwa Sustainable Development Goals. Iwo anati imfa za ana ambiri ongobadwa kumene zimadza kamba kakuperewera kwa mpweya akangobadwa kumene, ndipo kupereka zipangizo zoyenererazi kuthandizira kupulumutsa ana mazana obadwa kumene. Nkhani yayikulu imene ikumapha ana athu ndi nkhani ya oxygen. Mpweya umene lerolo ogwira ntchito ku chipatala akuphunzitsidwa kuti kodi mpweya umene tingapereke kwa ana oti abadwa mofoka. Fana mata akabadwa amayenera kulira, koma mwana uja ngati sanalire kapena walira mofoka ndi kuti mpweya ujanso wa oxygen wachepa. Ndiye tingamuthandize bwanji kuti mwana ameneyo apeze mphamvu mwezi umenewo kapena moyo wake ukhale ubongo wake utetezeke, chifukwa oxygen akachepa kwambiri umaononganso ubongo. Mkulu woona za umoyo mboma la Lilongwe a Wilson Ching'ani anati chithandizochi chabwera pa nthawi yake chifukwa chakuti chipatala cha Bwaira ndi chimodzi chimene chili chotanganidwa pa nkhani yothandiza amayi oyembekezera komanso ana ang'onoang'ono obadwa kumene mdziko muno ngakhalenso kumwera kwa Africa. Ifeyo ngati ma district health offices timakhala responsible kuti tiyang'anire timati primary komanso secondary health care komwe kukuchokera imfa zambiri za makanda amene wawa. Ngati central region komanso Lilongwe in particular, you notice kuti ndi chipatala ngati Bwaira chomwe in 24 hours timakhala ndi ma birth almost 65 to 80. Ndi training imeneyi komanso equipment imeneyi ndiye kuti zikhala ndi impact kuti titeteze miyoyo ya ana amene angobadwa kumene pamene tikutsitsa mooneka bwino nambala ya ana amene akumwalira akangobadwa kumene ku Lilongwe ngati district komanso Malawi ngati dziko. Maphunzirowa amene ndi amasiku atatu athandiza kuphunzitsa anthu ogwira ntchito za umoyo amene akaphunzitsenso anzawo pa nkhani yakagwiritsidwe ntchito kamakina amenewa. Ntchito iyi akuyigwira ndi a Impact Well mothandizana ndi boma la Malawi kamba ka ubale umene ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Israel. Impact Well ndi bungwe limene limagwira ntchito zosiyanasiyana zothandiza anthu pa nkhani za umoyo, ndipo limathandizananso ndi bungwe lotchedwa American Jewish Joint Distribution Committee JDC. Amos ndi Egnat Katengeza omwe akuwaganizira mlandu wakupha akana milandu iwiri yomwe akuwaganizira kuti anapalamula. Awiriwa akuwaganizira kuti
anapha komanso kubera mchemwali wawo Agnes Katengeza mu Septemba 2023. Izi zikutsatira pamene awiriwa anakaonekera koyamba ku khoti lalikulu ku Lilongwe ndipo mlanduwu awuyimitsa mpaka pa 21 Julayi 2026. Padakali pano woyimira boma pa mlandu adziko ndi anthu Malunda wati boma ndilokonzeka ndipo lakonza kale mboni pafupifupi 18. Monga momwe mwaonera zonse zayenda bwino ndipo zikuoneka kuti ife aboma tilokonzeka ndithu kuti tiyambepo mlandu nawonso oyimirira oyankha milandu akuoneka kuti alokonzeka. Pachifukwa cha ichi bwalo lapereka masiku 3 kuyambira pa 21 July 2026 mpaka 24 July 2026 kuti tsopano aboma tidzayambe kuperekera umboni, tidzayambe kubweretsa mboni zathu pa mlandu. Ndipo Kavu Kapwiti Banda amene akuyimira oyimbidwa mlandu wati mbali yawo nayo yakonzeka kupitirira ndi mlandu. Ababa zama bwinobwino. I think state uyesesa mbali yawo kuti basa zoyimikira pa malamulo. Of course tapempha zinthu ziwiri, choyamba tapempha zimakada za umboni zina, so this is in the state wamina zimabungwe yena okhuzidwa ndi nkhani. Chachiwiri tinapempha so monga ife oyimira oyankha mlandu oyamba tinapempha bail, so bail yo sinapangidwa argues tapempha kuti atipase date ina pakati tsanayambe nkhani kuti mwina dzakambeka nkhani za bail. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti. Bwanji tikumbutsane miti yake. Mlembi wamkulu wa boma wati ndondomeko yatsopano ya ofesi youlula chuma cha wanthu ogwira ntchito mboma ndi chida champhamvu chomwe chithandize dziko lino kulimbana ndi katangale. Boma lati likweza ntchito za luso la makono kuti pofika chaka cha 2030 Amalawi 80 pa 100 aliwonse adzakhale ndi mwayi wa intaneti. Ndipo dziko la Malawi layamba kukonzekera kulimbana ndi chiopsezo cha chilala potsatira maulosi a nyengo ya El Nino yomwe ikhoza kubwereranso chaka chino. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti boma la Malawi layamba kale kukonzekera kulimbana ndi chiopsezo cha chilala potsatira maulosi a bungwe la zanyengo la pa dziko lonse la World Meteorological Organization lomwe likuchenjeza kuti nyengo ya El Nino ikhoza kubwereranso mchaka cha 2026. Izi zadziwika pa msonkhano wa mayiko a mu Africa okambirana ndi kuunika ntchito zokonzekera ngozi zokugwa mwadzidzidzi omwe ukuchitikira mu mzinda wa Blantyre mogwirizana ndi bungwe la World Food Program WFP. Mese Zamawa wafika ndi ripoti. Bungwe lona zanyengo pa dziko lonse la World Meteorological Services lalengeza posachedwapa kuthekera kwakukulu kwakuti nyengo ya El Nino itha kubweranso chaka chino. Wachiwiri kwa mkulu wona zokonzekera ngozi zogwa mwadzidzidzi mu nthambi ya Dodma Neli Kalengamaliro wati boma lilikale ndi njira zosiyanasiyana zokonzekera ndi kuchepetsa mavuto omwe angabwere chifukwa cha ngozi za mtundu. Malawi ngati dziko president tipatsa kale ulangizi upangire kuti tikuyenera tiyambiretu kukonzekera. Dodma ngati department imene ili yothandiza kwambiri mu kukonzekera kumeneko ili ndi zipangizo ngati the National Anticipatory Action Framework imene tikukambirana leroyi. Imeneyi ndi framework yatsopano yakhazikitsidwa 2025 koma yayamba kale kugwira ntchito. Ndipo mkulu wa bungwe la World Food Program WFP kuno ku Malawi Yang John Lim wati dziko la Malawi lapita patsogolo kwambiri pa nkhani ya ndondomeko yokonzekera ngozi zobwera kamba kakusintha kwa nyengo yomwe ati imathandiza mabungwe ndi anthu m'madera osiyanasiyana kukonzekera ngozi zisanachitike.
Poyankhula kumayambiriro wachiwiri kwa mkulu wa nthambi yoona za nyengo a Clement Boyce wati akatswiri za nyengo akupitiriza kutsatira mmene nyengo ikusinthira ndi chidwi. Monga timanena nthawi zonse kuti nkhani za nyengo izi zilibe malire kuti mwina zithera dziko lakuti koma kumaliko kachitika zinthu ngati El Nino, ma events ngati El Nino amene wawo amatikhuza tonse kuphatikizapo ku Malawi kuno. Ndi ku Malawi kuno za chaka chimene chikubwerachi ndizoti sitinganeneretu mvemvemve koma titachita analysis yathu ya zaka za mbuyomo tinapeza kuti nthawi zambiri mvula imavuta kwambiri kuti imacheperako kumadera akumwera kuno. Nthumwi zochokera m'mayiko a Lesotho, Madagascar, Mozambique, Zimbabwe komanso Malawi zikuchita nawo msonkhanowu ku Blantyre pofuna kuunika momwe ntchito za anticipatory action zayendera mzaka zapitazi komanso kugawana nzeru zolimbikitsa kukonzekera ngozi zobwera kamba kakusintha kwa nyengo mtsogolomo. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Kafukufuku yemwe bungwe la Food and Agricultural Organization linachita mdziko muno chaka chatha akuonetsa kuti munthu mmodzi mdziko muno amakwanitsa kumwa mkaka okwana malita 9 pa chaka, mlingo omwe ndi ochepa kwambiri. Mkulu wa bungwe la Malawi Milk Producers Association Herbert Chagona wati mlingowu ndi ochepa poyerekeza ndi mlingo omwe munthu amayenera kumwa pa chaka omwe ndi malita 100. Zambiri mu ripoti la Chifundo Mota lomwe akuwerenga ndi Themba Mwale. Chagona wati mu chaka cha 2025 malita 68.1 million amkaka ndomwe anapangidwa kuchokera ku ulimi wa mkaka mdziko muno, ndipo akukhulupirira kuti chaka chino ziposera apa. Komabe Chagona adandaula ndi mitengo ya mkaka yomwe makampani akuluakulu mdziko muno akumagulira mkaka kwa alimi omwe ndi 725 kwacha pa lita malo mwa mtengo omwe boma linakhazikitsa wa 1000 kwacha pa lita, zomwe zikuchititsa kuti alimi amkaka asamapeze phindu lochuluka. Apa iye wathokoza boma pokhazikitsa mitengo yabwino yoti alimi azigulitsira mkaka wawo ku makampani omwe amagula mkakawo, ngakhale makampani ambiri sakugula pa mitengoyi. Muzaka 5 zambuyozo per capita yathu kuti kodi munthu amamwa mkaka wochuluka chotani inali 5 liters pa munthu pa chaka, mmene ungolankhula mwachipongwe ena amati mwina ndi 1 tablespoon aliyense pa tsiku, mmene ili nambala yotsika kwambiri. Koma mutaona kusintha muzaka zitatu zapitazi kuti per capita yathu panopa ili 9 liters pa munthu pa chaka, mmene tawerengetsa bwinobwino imafika ndithu mpaka 10 liters pa munthu pa chaka. Komabe nambala ndi yochepa kwambiri. Panopa kuti gula mkaka pa 725 amene wali ma processors akuluakulu, pamene tikaona zolowa kuti 1 liter ituluke ya mkaka, muona kuti mulimi akuononga ndalama pafupifupi 900,000 ino kumagulidwa 725. Koma cholimbitsa mtima ndi chakuti boma lili pambuyo pathu kwambiri. Katswiri pa nkhani yakadyedwe koyenera a Dr. Alexander Kalimbira wati mkaka ndi wofunikira kuthanzi la munthu, ndipo walimbikitsa anthu omwe ali ndi kuthekera kuti adzimwa mkaka pa mlingo woyenera, ponena kuti mkaka ndi chakumwa komanso chakudya chimodzi chomwe chili ndi zofunikira zambiri pa umoyo wa munthu. Mkaka ndi chakudya chimodzi chimene chili ndi zofunikira zambiri pa umoyo wa munthu. Mwachitsanzo, gawo lambiri la mkaka wa madzi uja ndi madzi amene ndiye thupi lathu limafuna madzi tsiku ndi tsiku. Kumwa mkaka pafupipafupi kumathandizira kuti matupi athu adzigwira ntchito bwino, chifukwa ngati pali gawo limodzi la chakudya limene munthu aliyense amafuna lochuluka kuposa china chilichonse ndi madzi. Chachiwiri nchoti mkaka mulinso gawo lina lotchedwa protein. Protein amathandiza kuti thupi lathu likule, thupi lathu likhale mmene lili mupanga minofu, kupanga magawo amene amathandiza kuteteza ku matenda, kuti mwana ngati ali mwana kuti akule. Magawo ambiri a moyo wathu amakhazikaso pa protein ameneyo. Zakumwa monga yogurt ndi chambiko ndi zina mwa zakumwa zomwe zimapangidwa mdziko muno kuchokera ku mkaka.
malinga ndi kafukufukuyu maiko monga India, United States of America, Pakistan, China, Brazil, Egypt, Kenya, Ethiopia, South Africa komanso Tanzania ndi ena mwa maiko omwe amapanga mkaka ochuluka pa dziko lonse. Ndipo munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja la NAM ndi bungwe loyendetsa masewero osiyanasiyana msukulu za ukachenjede mdziko muno la TESAM asayinirana mgwirizano omwe cholinga chake ndikuti masewero a mpira wa manja adzisewera motsatira ndondomeko zoyenera. Polankhula pamwambo osayinira mgwirizanowu mu mzinda wa Blantyre, mtsogoleri wa bungwe la NAM Vitumbiko Gubuduza wati izi zithandiza kupeza osewera msukulu za ukachenjede. Praise Majawa walemba ripoti. Gubuduza wati mwa zina zomwe zili mu mgwirizanowu ndi kuphunzitsa masewero a mpira wa manja msukulu za ukachenjede komanso mwa mayimbira amasewerowa. Ifeyo zitha kuwapeza atsikana amene ali ku makoleji kuti azitha kusewera mpira mpaka na all the way kuti mpaka nafike ku national team. Komanso tifuna tiyesese kunena kuti ku makoleji kumene kuti tenge kwanthu okuti taphunzitse kukhala ma umpire. Komanso akhale ma coaches. Chifukwa tikaphunzitsa ndi kuti azipita mpaka na all the way to world level coaching. Yemwe akugwirizira ngati mkulu wa bungwe la Malawi National Council of Sports Ive Chinangwa wali mgwirizano uli ndi kuthekera kotukula masewero wa m'magawo onse. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la TESAM Geoffrey Bia wali kwa nthawi yayitali masewero wakhalasa kutsatira ndondomeko zoyenera kamba kakusowa upangiri. Timayenda toka timangopanga organize kuti game netball imangoseweredwa chonje, so zitithandizira kwambiri kuti mipikisano imene ili pansi panamo iyambe kugwiranso ntchito ma university komanso mipikisano imene ili ma university monga ife timapangidwa kale sponsor na National Bank Netball atithandizira kwambiri kuti mipikisano yathu ikhale yolongosoka komanso yokhazikika. Sukulu zokwana 21 ndi zomwe zili pansi pa bungwe la TESAM mdziko muno. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Pomaliza nkhanizi na iso mitu yake. Mlembi wamkulu wa boma wati ndondomeko yatsopano ya ofesi youlula chuma cha wanthu ogwira ntchito m'boma ndi chida champhamvu chomwe chithandize dziko lino kulimbana ndi katangale. Boma lati likweza ntchito za luso la makono kuti pofika chaka cha 2030 Amalawi 80 pa 100 aliwonse adzakhale ndi mwayi wa intaneti. Ndipo dziko la Malawi layamba kukonzekera kulimbana ndi chiopsezo cha chilala potsatira maulosi a nyengo ya El Nino yomwe ikhoza kubwereranso chaka chino. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana.